Seo, i njegov mat. A neđe uđe unutra. Ovo ne pada. Kako ćemo se vjetiti, sad odlaze dalje, a kad je god pali od mene. Bravo, momak, bravo! Šta mu viće? Sad! Bravo, evo ga! Hajde. Može da vide! Može preko! Ona je dala cijeli. Teški, rekao, stara. Da mi nije to, nego da mi je šok priču. Ja vola. Tako je ugade. Nema nijednog. Šalj, go. Ajde sad. Da, ajde, jo. Alija. Oni što su vas ubili, dragi mater, ona ništa ne vadi. To, evo je. Pazi, Eldo, unutra! Uđi unutra, Eldo! Tako, Eldo! Uđi! Nešto je posjeća, da li koji? Mesija. Aha, onaj bajertari. Gotova! Nađi! Hajde, stisni! Ali kad sam vidio onu sliku, kad je mali ide, da je to dosta a da sad ide. Pa lezi makar, oja ne upadao, že to nije. Čuti ko gazela jevo, gledaj ovo. Oni mali, Hajde, Mize! bravo, Mire! Tražilo tuđi, brate. Sad jebo je drog. Eto ga! Eto ga! Gdje! Bravo! Hajmo cijelo! Dobro! Nema im svaka prođe. Bravo, momci! Ode ovo. A nema, najgore. Dosta da duda. Evo. Vidio. Ali nema sudije. Oni su sada vali, oni će uvaliti ruju. Izlazi! Čuj golmana. Ma ne može jedan. Eldo, moraš izaći, brate. Ajde, Mire! Sam si živ, ajde! Čisto! Ajde, brate! Tako je! Jebem si večeru! Mora da duva, jebem.
Sudac, šta zaustavi igru, ej! Ne, to sad za Halo! Čekaj, čekaj! Hajmo, hajmo, eto je! Hajde! Veći, veći, veći! Tako, diži tamo unutra. Šta je bola, igraj! Igraj! Oj, je u njih sve oj! Hajde, hajde, vu! Zašto sad piva hotel sad? Traži Aldine! Probat će! Najladi je igra. Ja, bravo. Hajde, kreni, kreni sad, kreni! Eto je, idi, idi! Tam! Vrati se klizi! Bravo, Mohamede! Nek je jebem joj, večer 14 kao gneci ga! Ili ga jebem, ovdje jebem. Miluješ ga jebem. Jebi ga, dvojca su rok nulog i oni. To je koji drek. Samo je on, sjebe ga oni. Hajde, sad ćeš vidjeti. Samo daš blizu doći. Pa ljudi spuštaju, isti ona, evo dola, vidi, evo dola. Još. Luka! Može, Miro. Dobra! Lopta! Sad ide pravi droga i tu sjedimo kad dođe. I sad te kaj bire učio tako date. Sam, brate! Karton mu izvadi!
Bravo, Mamere! Bravo, Mamere. I znaš